Weh, banda ah. Banyak sampah, eh. Iko pembersihan warga. Aduh, nampak barasiah. Nah. Eh, Honda ko lah mintak servis lo ko aja. Lah oli lo ni ganti lai. Ado-ado lo panyakik e ko aja. Pitih kalua nyo ko. Ha, ya Allah. Ah, caro ni. Kama lah Honda panyakik taruih ko. Kama ka cari lo ko yo. Honda ko liyo. Eh. Pak Surudi, manga paja tu kini? Ah, manga ko? Yo ko, lah mogok lo baliak Honda ko. Mogok? Yo. Acar wele ko, pitih kalua jo, mamelokan ko servis lai, ganti oli. Pulo mintak ganti baru nampak ko. Pitih baru tu, kama lah tu cari pitih baru? Aduh, ide, Cek. Ah. Apo di rencana tu? Liak muah apo ndak? Aduh, urang sinan tu. Ndak baa lah. Dia diambiak apo tu kan, dijua nyo lain. Ndak baa lah. Di bana lah ko. Iyo. Ayolah barangkek wak. Inti masuak. Ayolah barangkek wak. Ayolah. Ayolah. Apo Honda tu? Beko Rudi mambiak deh. Awak apo mancaliakan deh urang deh. Ayolah, ayolah. Amuah lai duit tu? Alah, duit tu. Ah, mangko tu dapek apo tu ko. Bali Honda baru. Lek elok lah. Bah, ko. Ah, yo. Ah. Ah, wah, wah. Taruih, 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 taruih. Ah, wah. Ah. Ah, kurang tu. Tu. Liek tu. Banyak kan? Oh, iyo. Ah. Tu lah. Oh, banyak, oh. Banyak, oh. Ah, tu lah dia, awak ado John tu, so. Amuah, amuah Rudi masuak kan? Yo, yo, yo. Jadi kan? Ah, iyolah. Masuak surang. Awak mancaliak dari siko deh. Oke, oke. Ah. Sia makak di ladang tu, ha? Mambiak cubadak den. Ngali ubi. Tengokan teh lah. Caliak ladang talu yo. Nyo jo badak ya. Eh, Yuang, eh, jan ambiak cubadak den. Untuak ka den jua tu, jua den bali bareh. Untuak makan ari-ari dek den tu. Kok ambiak-ambiak. Jatuah ko, Mak. Den cuman di bawah jo ambiaknyo. Banyak lu, Mak. Iyo, jatuah, Yuang. Amak mambiak tadi tu. Tu jan diambiak lo, lih. Ka amak jua. Beko tibo urang nyapuik. Wah, mak, mak, amak tadi. Hah? Amak tadi mano? Tinggal lah. Tinggal. Tinggal, tinggal, tinggal. Capek lah, tahu urang lain, Mak. Capek lah. Kok mati tangkuk urang capek dah.